Halo, oke, selamat malam. Eh, Kali ini kita mau membagikan video tentang upgrade SSD dari laptop Lenovo ThinkPad X250. Eh, untuk bawaannya itu adalah masih harddisk. Kita mau upgrade SSD ya. Simak videonya. Pertama-tama kita lepas baterainya terlebih dahulu. Di sini ada switchnya, ya kan? Ada dua switch. Kita lepas, geser ke kiri ya, ke kiri dan ke kanan. Kita buka bautnya 1 2 3 4 5 6 7, ada 8 baut. Kita buka. Ini untuk harddisknya. Di sini ada satu baut. Kita lepas. Ini ada soket harddisknya. Kita lepas. Nih harddisknya, kita mau ganti SSD 128. Ini SSD baru. Kurang lebih untuk SSD baru di online itu untuk yang 128 itu sekitaran 300 sampai 3,5 untuk harganya. Kita pasang kembali. Di sini nggak ada baut ya, adanya cuma soket klip-klipan gitu. Kita pasang sesuai ya, seperti tadi. Pasang bautnya kembali untuk baut harddisk, baut SSD nya. Kita tutup. Kunci kembali bautnya, 8 baut yang tadi. Oke, kita pasang baterai.